Ho wena ya le mmileng hona jwale, ho wena ya tlang ho nka leeto, ho wena ya kenang ka koloing hona jwale. Koloi ya se nkgonao. Ako hlomphe koloi, ako hlomphe melao ya tsela, ako itlhomphe le wena. Koloi ha e o tsebe, ha e tsebe le lebitso la hao. Le yona koloi eo e palameng hona jwale ha e tsebe le lebitso la yona. E tla o bolaya koloi. Ha o sa hlomphe melao ya tsela, e tla o etsetsa moferefere koloi. Mmamedi ke a o kopa, ha o le tseleng, hlompha melao ya tsela. Ha o hlompha melao ya tsela, sena ke sona sesupo sa hore o a itlhompha le wena. Ha o ngwana mme koloi tshwana le sebetsa hle, o tla bolaya batho ha o sa hlomphe melao ya tsela. O tla sisa o khore oh morena, oh Jesu wa makgotla. Batho ba hlokana mebileng ya Afrika Borwa. Mebila ya Afrika Borwa e fetohile kore selakgeitere. Mebila ya Afrika Borwa e fetohile selakgeitere se qetang batho. Empa se mebila ena ke batho motho motle, ke motho a sa hlomphe melao ya tsela, ke motho a sa hlomphe melao ya tsela, ha sa ikokobetse mmileng. Tsela yona e thotse, empa ho qeta e tla o qeta. Bana e sala le dikgutsana ka baka la dikotsi tse bang teng letsatsi le letsatsi kwano Afrika Borwa. Wa tseba ha o kena ka koloing kwano lapeng mona Afrika Borwa, o no rapela. O ske wa kena koloing fela, o no rapela hore Modimo ha ebe wena ya khannang koloi ena, Modimo ha ebe wena ya ntsamaisang, o mphehe moo ke yang teng Jehova. O mpoloke ntate, o boloke le basebedisi ba bang ba tsela, o ba hlokomedise, o ba fe boikokobetso mebileng, o ba fe tlhompho mebileng. Ke a o leboha ntate ka lebitso la Kriste Morena, amen. E re ha o qeta o tjhota pelo ena o bo kena koloing o tsamaya, hobane ha o sa tjho jwalo o ka etsala o ske wa fihla moo yang teng. O ka etsala ro ske wa ba bona bana ba hao, o ka etsala ro ske wa bona batswadi ba hao mebileng ya Afrika Borwa. Ho na le batho ba khannang ka moo ba ratang ka teng, ho na le batho ba tsamayang mebileng mona ka moo ba ratang ka teng. Ha ba hlomphe ke re le bona ba laola sephethephethe, ha ba hlomphe. Fela tlhompho e tla tswa kae? Tlhompho e tla tswa kae ha morao tjena mesebetsing motho a kgona ho ya a bojile, a nwele, motho a apere uniformo, a nwele, a tsamaya ka koloi ya mosebetsi, a nwele.